Ghulâ sè lebur bâkto kassa' orèng dhâri panik, kor bâdâ kabhâr sakonè' langsung laksana'aghi. Sè soro ngella tellor lem-malem. Ngella tellor kol bârâmpa, ro. Sè soro ngella tellor kan jhâ' ta' bâjâ. Orèng jâgâ kabbhi ngella tellor. Binè ghulâ tabâbâs. Ngoca', "Ghulâ tabâbâs." "Arapa?" "Jhâ' pon malem soro ngella tellor." "Dhu apa kakè jârèya jhâ' rèng la andi' kopi ghulâ." "Ella, la ta' osa wet-ruwet jâ'." Bân jârèya andi' engko' jârèya la. La tennang. Ta' osa ngella tellor. Panik orèng. Bâdâ sè soro maca napa, can? Jhâ' la maca. Bâdâ sè soro entar ka nèka, la entar kabbhi, panik. Tako'. Coba nèka kabhârraghi jhâ' lagghu' bâdâ lèndhu. Mon ta' bânnya' masjid dhâggi' malem. Èngghi can tèhella masjid, pas ngoca', "Ma' buru satèya bân entar dânnai." Jhâ' Jum'atan ta' tao entar bân nèka. Èngghi. Dhâddhi orèng nè ternyata para rabu sè tako'a ka Allah nè osa ko'-tako'. Sè bânnya' nèka. Kan orèng sè tako' ka Allah nè bâdâ duwâ'. Bâdâ duwâ'. "Afa ghaira dinillahi yabghun?" Apakah kepada selain agama Allah mereka akan mencari? Arapa rowa ma' nyembâ ka selain Allah? Ma' dhâddhi ma' dheng-gendheng ghâllu, jâ. "Wa lahu aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karhan wa ilaihi yurja'un." Padahal, apa sè bâdâ è langngè' bân sè bhumè rèya, arè tundhu' ka Allah. Tau'an, tunduknya itu sukarela. Au karha, tau'an wa karha. Karha nèka artèna dipaksa. Sella terpaksa buru tundhu' ka Allah. Dhâddhi, dhâng-kadhâng musibah ghuru kèng matundhu'a ka Allah, ghuru. Mon tadâ' musibah, dhâng-kadhâng abâ' ta' enga' ka Allah, bhender? Wa' sella ngoro-nyoro. Bânnè mattowan sè èolok. Allah. Allah. Ri'-bâri' endâ' emma. Ri'-bâri' endâ' emma. Wa' sella ngoro-nyoro, wa' Allah sè èolok. Ma' ta' ngolok jârâghâna rowa. Mara. Betul. Dhâddhi, Allahu wahdahu la syarika lah. Bhender, jâ' tiada duanya Allah itu. Bâdâ orèng ghâ'-maghâghâ' nè. Engko' mon ta' ma' nyemma' ka Pa' Jurâghân rowa. Engko' mon ta' ma' nyemma' ka Pa' Anu rowa. Mon ta' ma' nyemma' ka Bu Anu rowa, ta' bisa. Ellhu sanna nyo'-nyo'. Bânnè Bu Anu Pa' Anu sè èkaposang. Allah sè èkaposang. Aduh, ya Allah. Allah. Masa' sampèyan mon ngoronyo pangonyo, "Duh, Pak Bupati." Ngolo ka bupati sampèyan mon ngoronyo. Sè èolok? Allah. Berarti satu-satunya yang kita butuhkan hanya Allah. Jhâ' ngoronyo. Ma' dhâddhi jârèya nè. Wah. Ya Allah. Ya Allah, iku kan. Mangkana ghulâ cè' bâji'na mon bâdâ orèng pas ngoca', "Daripada sakit hati ini, lebih baik sakit gigi ini." Wah, mattowa. Ei, ngoca' nga' jârèya polana ghi' ta' sakè' ghighi. Ellhu san sakè' ghighi padâ, iku. Pas ngoca', "Ya Allah, terro bârâssa." Mon pas malaèkat pas ajâwâb, "Nyan lebih baik sakit gigi ini." Empèyan mon ècapo' musibah, ta' langkong, jhâ' rop-porop. Mènta bârâs bhâi padâ bân empèyan ana'na sakè'. Pas empèyan padâ la ngoca', "Ya Allah, dhigghâl ngo' ghulâ sè sakè'." Ella jhâ' ngoca' dâ' iyâ, tako' ghâring ongghu. Empèyan ngoca' sènèngnga, "Nyo'on pabârâssaghi, ya Allah." Ta' la marè. Ta' osa rop-porop, dhigghâl ghulâ bhâi sè ghâring. Sè la ghâring, wah, awa, awa, awa. Padâ sè arabâ, dâ' ana'na ghi' kènè'. La dinah, dhâr sehat, nyo'on sehat, ya Allah. Ta' osa pas rop-porop, dhigghâl ngo' ghulâ sè mattowa. Dhâri ta' tèghâna dulâ mangghâna, pas abâ' ngo' sè ghâring, kan sanèka ghi. Ella jhâ' koca'aghi, tako' mustajab, ro, kè. Tako' mustajab. Pas sanèka, empèyan pas mangghi'in bâdâ orèng soghi, ta' abhâjâng. Bâdâ orèng soghi, amaèn judi. Bâdâ orèng soghi, ternyata orèng ta' ghenna. Pas empèyan pas ngoca', "Dhigghâl, ya Allah, ana' abdhina makè mèskèn. Kora bhâjâng, ella jhâ' ngoca' andi' nèser ka ana'na. Sabâb mon ana' ta' andi', ghuru pagghun mèrrè ka rèng towana pagghun. Bhender. Aserrowa ka sèra ana' mon ta' aserro ka rèng towa. Dhu jhâ' mon emma' nyamana eppa' bân embu' dhâng-kadhâng ango' ta' ngakan mon ana' ta' ngakan. Kan èkoca' jhâ' ibu itu kadang pembohong paling ulung, bapak itu pembohong paling ulung. Kok bisa? Karena dia tidak makan, bilang sudah makan. Demi apa? Demi saya biar bisa makan. Sanèka. Ko' marè ngakan la, Cong. Padahal ghi' ta' ngakan. Dhâddhi tokang lècèk embu'. Anapa? Kèng terro mabhunga ana'. Mondhuk. Èlu-ghulu. Paè èkèrèm. Eppa'na bân embu'na bu abhânta otang. Jhâ' ta' abhânta otang, padahal èlu-ghulu otang. Anapa? Ana'na tako' ta' pernah mondhuk èlu-ghulu. Berarti tiba ada, Bu. Maèna, maèna. Anu, Pak, kaulâ marèna bâdâ iuran. Wah, jhâ' ghun iuran, yâ. Sè kènè', yâ. Padahal nya' otang, ah. Sè kènè', yâ. Sè kènè'. Bârâmpa jârèya? Anèka, Pak, mon jhâ' rèng ujian terakhir, Pak, nèka sekian juta. Ah, jhâ' ghun, jhâ'. Ta' ngabi sekupi, jhâ'. Padahal eppa'na ta' andi' sekupi. Padahal eppa'na ta' andi' sekupi. Padahal eppa'na ta' andi' sekupi. Ta' andi' sekupi kan aja. Coba nih, "Duh, ta' ngabi sekupi aja." Pembohong itu. Bapak itu pembohong. Anapa? Demi kebahagiaan anak gitu. Jadi, mon kèng sampèyan bisa lècèk yang demi membahagiakan orang, monggo. Ya' torèn. Kèng demi mabhunga orèng, bro. Sampèyan pelengngen, sara pelengngen. Oh, ya, cè' orèng. Ghulâ minta tolong ka sampèyan, aterraghi, nè. Ta' andi' acara. Oh, enten. Pola mè' pelengngen. Wah, pelengngen apa? Padahal dinna' bong, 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 bong. Bohong ndak apa-apa, silakan. Kèng demi mabhunga orèng. Ndak masalah. Padahal dhimèn ghi pon Nabi kan pernah adhâ'âr èberri' orèng. Paè' can ta' nyaman. Nabi ini mah nyaman. Mah nyaman. Sahabat sè seddi nèko pas nèka. Ma' buruna Nabi rè ta' bâr-tabârân. Jhâ' Nabi palèng lambân orèng sèrèng. Dhâddhi mangghi bân Nabi. Anapa ghi? Nèka dhâ'âr kok. Apa? Anapa? Nabi itu berbohong biar membahagiakan kepada orang yang memberi gitu loh. Padahal sampèyan ghi' pacaran kok. Ri'-berri'en pacar kan lolo pareddhu ka sampèyan, padahal sampèyan ta' endâ'. Berri' nga' nèka. Anapa na' anu sampèyan ghi' ta' bahagia? Wuh, nèka jhât sè arep ghulâ kok. Coba ghulâ kok san lakè binè. Ya, nè, sabâ' ra. Kan lambâ' kan bâdâ carèta, Pak. Carèta. Nabi ini menceritakan Allah itu tidak berkenan. Orèng sombong nèka, andi' sifat sè teppong mèbâr sombong cekka' lemmatè, ta' kasokanè bân Allah maso' sowarghâ. Sahabat nè ngètèk, "Anapa?" Ca'èpon sahabat, "Ta' langkong, Nabi." "Apa?" "Abdhina andi' sandal anyar, kalambhi anyar. Mon akalambhi anyar-anyar, bâ' maso' sombong." Allah nè padâ, Bu. Nabi Muhammad padâ, Bu. Allah rè ghântheng, senneng ka rèng ghântheng. Allah rè senneng mon papaddhâng, orèng rè mon papaddhâng, ri'-berri'na Allah, rejhekkèna Allah rè èangghuy. Orèng sè sombong rè sapa? Orèng sè sombong rè orèng mon ta' endâ' èbâlâi orèng. Pas aromasa lebbi bhendher dâri orèng, aro sombong. Ngartè, ghi? Dhâddhi, sampèyan ngangghuy kalambhi anyar, ghi? Padâna Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Pernah ngèdhing sampèyan bâdâ nyama Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili? Pernah ngèdhing, ghi? Sè koca' Imam Syadzili, pernah ngèdhing, bân? Oke, Imam Syadzili. Nèka wali kutub, nèka. Wali kutub. Bhârengngaghi, ghi? Imam Syadzili nèka kan jhâ' sakèng mangkèn, mobilna nèka mapan, jhârâna mapan. Rasopna nèka mapan, sarongnga nèka mapan. Nèka sampè' ètegghur can bân rèng-orèng. Ajunan nèka ènto kèyaè, ajunan nèka ènto orèng pareddhu ka Allah. Ma' lebur ka dhunnya. Kendaraanna mapan, kalambhina mapan, sarongnga mapan. Napa dhâbuna Imam Syadzili? Kalambhina ghulâ sè mapan, sarong ghulâ sè mapan. Sepeda motor jhâ' sakènga mobil, mobil ghulâ mapan, jhârâna ghulâ mapan. Nèka ghulâ kèng sèttong niyat nyokkorè nè'mat Allah. Nomer duwâ', ghulâ mellè todus sè ta' mènta ka orèng. Masa' mon la mobilan mapan bâgi ta' mènta ka orèng, kok. Imam Syadzili kènto masoghi, soghi kènto mellè abâ', mellè aromasa, mellè ta' lebur ta' mènta ka orèng. Dhâddhi mellè lebur mènta ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, empèyan soghi, malar moghâ dhâr ta' bur-lebur mènta ka orèng, tapè empèyan bisa langsung lebur aberri' ka orèng. Amin.